Bringing hope the world over. Hope Channel. May sa naragsak kagundaway, tited ko kada kayo kakabsat, tinabara, akablaaw, tinaimbag nga aldaw, yu amin, ti daytoy nga oras, iti panagadal tayo ti sao ni Apo Dios. Siyak manen ti kadwayo, ti daytoy a programa, The Fountain of Life, ubog ti biag, ti kadwayo panagadal ni Pastor Relino Urbi. Ket agyamanak ti kaddayo manen nga mang subsubaybay kay nagbuya kay nagadal kadaytoy a programa kakabsat. Ti paulo iti adalan tayo ita nga oras ket napauluan ti pagilasinan ti ay ni Apo Isus. When naddayay ni Apo Isus kasing karina ti Biblia nga madda dagiti pagilasinan nga impakdar na tapno ti kasta makapagsagana tayo. Ket iti panagpatuloy tayo agdumog tayo iti panagkararag. O Diyos, sa mami ni langitan, itulag mi kan kaapo, daytoy nga adalan mi, ket dawaten mi, nga sika, ti makiadda kada kami, babayan ti panagministro ti Espiritu Santo. Mawatan mi, kenindingan mi ida, ket mabalin mapagbiyagan, mangted tinanama, ken ragsak ti panakaisalakan. Iti dawaten mi, ken Kristo nga Jesus. Amen. When kakabsat, adu dagiti mapaspasama ken taglawlaw tayo nga isuda dagiti mangitudu nga ni Apo Isus ket asidegen nga umay. Ngem madu dagiti tattao nga saan pay nga makaammo kadagiti bambanag nga mapasamak sakbay nga umay ni Apo Isus dagiti pagilasinan ti ayna. Ket nagimbag ken nagragsak agsipud ta adalan tayo itatta nga oras. Noan niya, dagiti pagilasinan ti ay ni Apo Isus. Ketawan sa bali, nga pagturungan, ket pangibasaran tayo ti adal, no saan nga ti sao ni Apo Dios ti Santa Biblia, ta isu nagkapukeng kuana, ti sauna, tapno ti kasta saan tayo ngagbiddot, ken may siyasi, when no may liklik, iti kinapudno, when no malilaw, iti kinapudno kakabsat. Ita, ket iti pangrugyan, iti pagilasinan ti ay ni Apo Isus, kadaggapu ditoy Mateo 24:1 ken aging gana iti agpababa iti kapitulo. Idin ni Apo Isus kadwa na dagiti disipulos na ket dadan nga rimwarda iti templo, ket idin nga dada nga rimwar iti templo tapno ti kasta kiti pakita da ti kapintas da ito at templo nga binangon dagiti Israelitas kakabsat. Ket idi nga dada iti ruwar ni Apo Isus ket nagsao ket kunana kadakwada, di kay makita amin dagiti abanag, pudno kunak kada kayo, awanto ti matda ditoy maysa bato, iti rabaw ti maysa adinto marba. Kunana kakabsat ni Apo Isus. Ket kunana ituloy tayo, ti versikulo 3, ket isu idi nga adda iti rabaw ti bantay dagiti ulibo dagiti adalan ni masidegda ken kuana nga isisuda akon kunada. Ibagam kada kami kaanon to ti panangaramid pannakaaramid dagitoy ket anyanto ti pagilasinan ti yaay mo ken ti panungpalan toy lubong. Idin nga dada dagiti disipulos kadwa ni Apo Isus nakadanon dan ije bantay ti ulibo, imasideg dagiti adalan kini Apo Isus, ket adda dagiti agsasaruno nga saludsudda kini Apo Isus. Nga ti saludsudda no kaanon to ti pannakaaramid, ti pannakarba, wenno pannakarebek ti templo nga daydayawen da, wenno raraymen da, wenno pagdaydayawan da kini Apo Dios, ken kunana toy, anyan to ti pagilasinan ti yaay ni Kristo into numay, ken iti panungpalan ti lubong. Kunana kakabsat. When kakabsat, kunana ni Apo Isus,
dagiti pagilasinan ti yaay ni Apo Isus kakabsat. Ti pagilasin, may sa kadagiti pagilasinan ti yaay ni Apo Isus, ket kunanad tuy kakabsat, pagilasinan iti beneg ken seggay iti relihiyon. Kakabsat, agsipud ta kunanad toy, ket ni Jesus simungbat ket kinuna nakadakwada, kitaan nyo tawan kuma ti mangulbud kada kayo. Ta adunto dagiti umay, itinagan ko ngagkunkuna siyak ti Kristo, ket adunto dagiti ulbudan da. O dayta, ti kuna nakakabsat, nga umay to dagiti palso, wen ulbud nga Kristo ken ulbud a manursuro, ket allilawen danto dagiti adu kakabsat. Agpayso, nga itattati aglawlaw tayo, nakadadun dagiti tumaod nga pampamati, nakadadun dagiti mangibagbaga nga isuda ti pudno nga pamati wenno pudno a sekta, pudno nga relihiyon wenno pudno nga iglesia, ket isuda kakabsat adu dagiti maisyasida. Ken uray pay kunanad toy tumaod dagiti false religious revivals, adda dagiti rumwar nga nadumaduma nga bungbunggoy nga ti panagawis da kadagiti kamkameng da wenno dagiti mamati kadakwada, ket isu iti panagagas kadagiti masaksakit. Isu iti panangted iti patanay ti rikna ti tunggal maysa nga naddaan kadagiti sagsagubanit ken ladladingit iti panagbiag. Ket kunanad toy umay danto dagitoy nga banbanag ken papaspasamak itaglawlaw tayo. Nakunana ijay Apokalipsis 13 aging gana iti 14. Apokalipsis 13 aging gana ti 14, kastoy ti kunana, ket agararamid kadagiti dadakkel adatdatlag nga uray pay pababaen na sa dilangit ti apuy nga umay dito'y daga iti matang dagiti tattao. Ket alilawan na dagiti agnaed iti rebaw ti daga, gapu kadagiti pagilasinan a naited ken kuana nga aramiden iti matang daydi animal, akun kunana kadagiti agnaed iti rebaw ti daga, ang mga ramid da kuma iti maysa ladawan di animal a nasugatan iti kampilan ket nabiyag. Anya ti kunana kakabsat, umay iti dakkel a pagilasinan a panangalilaw ni Satanas kadagiti tattao ket tumaod dagiti bungbunggoy nga saan nga umisu a panagguornong may papan iti pannakapapigsa ti pammati ken kastameten pannakaammo ti dalan ti pannakaisalakan. Usarenda iti panagagas kadagiti tattao nga masaksakit tapno ti kasta ket maawis dagiti adu akamkameng nga sumurot kadakwada. Gannad tayo kadagitoy nga mapaspasamak taglawlaw tayo kakabsat. Umay to iti pagilasinan iti relihiyon ket umay danto dagiti palso a manursuro ken kastameten ulbud a mamadto kunana kakabsat. May kadua pagilasinan iti asidengen nga yaay ni Apo Isus, isu daytoy umay iti sana panagkikinawatan dagiti nasnasyon wenno iti beneg iti politika. Agsipud ta kunana met laeng sa diay Mateo 24 versikulo 6 kunana akastoy, ket kunana ken uray pa iti 7 kunana kastoy 7 nga umuna ti basaan tayo kunana, ta tumakderto ti nasyon na bumusor iti sabali a nasyon, ti pagarian bumusor ti sabali a pagarian, ket addan to bisbisin ken gingened ti dumaduma adiso. Wen kakabsat, nasyon a bumusor iti sabali a nasyon, umay dagiti adu agubgubat. Pudno met, addamot dagiti gubgubat idin pastor, kuno man niya, ngem addangag payso ti gubgubat idi, ngem itatta ket umadadu dagiti sanag nga agkikinawatan
nga nasnasyon ket no sandal kikinawatan umay iti gubgubat wenno panagpipinnatay wenno may panagturay kadagiti sabsabali anas nasyon. Ni Apo Isus impadtuna ket imbaga na nga mapasamak dagitoy iti maud-udi nga aldaw kakabsat. Kadaytoy 20th century kuna nakakabsat gapu kadagiti gubgubatan na paspasamak at dati 180 nga milyon nga natnatay nga tattao gapulaeng iti gubgubat. Ti Vietnam War, ti Korean War, ti Indo-China conflict, Iran kan Iraq, ti pinaggugubat na kan sanda pa nagkikinawatan, uray pa iti Middle East, tribal wars iti Africa, kan uray pa dito'y ket dumagdagdag, ti sana pa nagkikinawatan, ti tunggal tattao, nga gindag di trabaho ti daga. Malagip yu ti Twin Tower, nga napasamak ngayon dauluan ni Bin Laden, nga isu iti panangrugi, iti kinainget, iti siserek, iti sabsabali nga nasyon, nang nangruna, ijay Estados Unidos. When, at dadag iti nasyon, ngagtutulag ken agtutungtong, tabiruken da iti talna, ngem kunana tinasantuan na surat, ijay muna nga Tesalonica, 5 versikulo 3, kastoy, ti kunana kakabsat. Talna ken talged, isuntumetten, ti ay nakadakwada, ti kelaat a pannakadadael. When, biruken da ti talna ken talged, ngimumay kadakwada ti kelaat a pannakadadael. Taapay, kunana di Apokalipsis 11, versikulo 18, kastoy ti kunana. Ket nakapungtot dagiti pagpagarian, ket dimtengen ti pungtot mo, ken ti panang dadael dagiti mangrebek iti daga. When umay ti pungtot, iti aglawlaw ti tunggal nasnasyon. Adda iti panang iduldulin da kadagiti atomic bomb, ken na dumaduma nga mass destruction iti aglawlaw, iti daytoy adaga a pagbibiyagan tayo kakabsat. Kanya-kanya, wenno adda iti bukod da, apanang garamid da kadagiti panang dadael ti rabaw ti daga, nga saan da nga ibagbaga, ngem madamdama, bumtak, dayta nga isumet ti mangdadael kadagiti adu anas nasyon, ken adu atat tao kakabsat dito rabaw ti daga. Ti sumaruno pagilasinan, isu dagiti pagilasinan iti naturalesa kakabsat. Umay dagiti pupuur, umay dagiti genggened, umay dagiti nakadadu nga mapaspasamak, ken uray pay ti layos kakabsat. At damot ket ten layos idi, ken uray pay kadagiti naglabas nga aldaw. Ngem umad-adu ken umad-adu ti layos ken adu nga pannaka floodings dagiti aglawlaw tayo kakabsat. Umay iti panagtinag wenno panagrigaay dagiti banbantay, ken pannakadadael dagiti mulmula, ken umay ti laylayos, ket dagitoy kakabsat ti pakpakdaar na nga sidegen ti yaay ni Apo Isus. Umay ti tsunami nga agkakamakam ken agsasaruno, ti panangdadael na kadagines nasyon, no malagip yun iti paspasamak ken nabuyayo di TV, kadagiti napaspasamak tiglawlaw tayo kakabsat, dagiti saan a malaylayos idi, dagiti saan nga madanon ti genggened idi, itatan ket mapaspasamak kadakwada. Ni Sister Carla, may isang aglaklako ije Ordaneta, napanak ket idi ngagtungtungtung kami, nadlaw na nga siya ket may sa ngagisursuro ken ministro wano pastor. Gapu iti timek ket kunana pastor kagayam kunana. Damagek man ken ka pastor, nagpaypayson sametten nga asidegen ti panungpalan kunana. Apay kunak ken kuana. Ngamin umad-adumetten ti genggened. Ket nagadumetten dagiti matmatay. Uray pay daytoy tsunami ken tidal wave nga mangdadael ti nasnasyon. Umad-adumetten pastor, agpayson sametten nga sidegen ti yaay ni Apo Isus.
wen kabsat ni Apo Isus ibagana kaning padtuna nga dagiti mapaspasamak ket intun mapaspasamak da ken mararamid da. Itangad mo ti matam ken itangad mo ti ulom akumitay ti langit ket kunam, o Apo, patsek nga sidagkan nga umay agsipud ta dagiti impakdaar mo nga mapaspasamak sakbay ka nga umay ket mararamid dan dito rabaw ti daga. Wen kabsat pudno nga mapaspasamak ta. Kunana pay ito'y Mateo 24 versikulo 7 akas nabasa tayo itatay at danto dagiti bisbisin kakabsat. Pudno might nga damot bisbisin. The United Nations kasto iti report na nga adda ti 38 nga nasyon nga agkurang iti kanen kakabsat. Agkurang da iti makan. Isu nga 1/6 kakabsat iti lubong tayo iti undernourished. Saan da nga mapakpakan wenno saan da nga maikan iti umisu at araon ken kasapulan iti bagita tapno biagda nga nasalunat. Apay ngamin may sapay rason san lang nga naipadto kakabsat no di ket di ngamin kitaan nyo taglawlaw tayo itata. Dagiti taltalon nga taltalonen idi anya nga itaramiden da. Balayan da. Ramiden da nga subdivisions kakabsat. Dagiti banbantay nga ayan nga isu iti kamang iti layos wenno isu tayan dagiti kaykayo napukan da ket patakderan da kadagiti balbalay isu nga nyatin mapasamak. Umay iti landslide ken panagdisuor ti daga nga isut panangdadael na kadagiti biag dagiti tattao ken kadagiti sansanikwa. Balayan dametten dagiti taltalon. Sementuen dametten dagiti taltalon. Ket dagitoy ti maysa kadagiti pagilasinan nga bumasit iti makmakan agsipud ta umay iti panagrangay ti patpatakder kadagiti aglawlaw tayo diti rabaw ti daga. Kasta kakabsat. Ti panagbisin kunana ditoy 57 na milyon at tao ti matmatay tunggal tawen gapu iti bisin. 156 aribo ti matmatay tunggal tao gaputa gapu iti bisin. So maruno pa ya pagilasinan, so daytoy kakabsat iti English kuna na pestilence. Dagiti pespeste kakabsat naglalaok nga rumuar wenno tumpuar kadagiti na dumaduma nga luglugar nga isut mangdadael kadagiti salunat dagiti tattao nga isut mangdadael kadagiti mulmula tayo kakabsat nga isut mangdadael kadagiti addaman nga sanikwa ken pagrangayan kuma dagiti tattao. Umay dagiti adu a saksakit nga saan tayo maawatan no kasano ken sadinno tinagapuan na ken no kasano nga umay ti pannakaagas da. Na dumaduma saksakit. Idi ti saksakit laeng tuberculosis. Nga mitata heart disease. Kakabsat. Cancer ti saksakit. O dagitoy nga saksakit. AIDS, malaria, pneumonia, kakabsat. Ebola, ken na dumaduma paya saksakit nga saan tayo mauawatan no sa dinot paggapgapuan na taapay na ipadto nga dagitoy ket mapasamak da taapay ni Apo Isus asidegen nga umay. No kitaem taglawlaw tayo kakabsat, madaddadael da dagiti naturalesa tayo kakabsat. O anyan nga nagrigat ken nagsaem taglawlaw. Apay madadael da gapu kadagiti raramid dagiti tattao. Ti polusyon tinaduma-duma nga luglugar kakabsat, ket isut mangdadael ti lubong tayo nga pagbibiyagan, ken isut may sa pagilasinan nga asidegen ti yay ni Apo Isus. Dagiti basbasura tayo kakabsat, nga sa dinno ti
Papapanan na nga isu iti mangdadael iti aglawlaw ket isumet ti mangted ti saksakit ti tumunggal may sa kada tayo. Tasan tayo met ngammo. Masadot tayo mait. Nga isimpa ken itarimaan dagiti nagrugitan tayo, dagiti garbage tayo, dagiti murmureng wenno dagiti adu nga rugit sanmet nga may simpa ken mai-istimar no sa dinno iti paglugaranda a pagimbaganda kakabsat. Dagiti kumpanya nga pakfaktorya ket conformity pagibelbelengan da kadagiti waste materials da nga sumut mangdadael iti naturala sa tayo kakabsat. When dagiti pagilasinan isupay dagiti genggened. Damet genggened idingkat ngem sanlaeng agkakamakam. No diket di, kabayatan nga masasidag tiyay ni Apo Isos, tiging ganad kat agsasarunuda, ken pumigpigsada, aging gana, nga isut mangkintayag ti daga. Tinapasama kaya heti, damag po kapsat, nga dahil panaggangganad na tinapigsa kat imalis ken nayalis na iti lubong, iti panagtayek na kakabsat. Gaputa, napigsaunay agangganad. May saray ito yung pagilasinan, tesidegan nga yaay ni Apo Isos. Agkakamakam dagiti genggened nga umay kakabsat. Bisbisin kakabsat. Ket na dumaduma nga luglugar kakabsat. Kitaan nyo iti pagilasinan ket dagitoy da agsagana tayo taapay asidegan ti yaay ni Apo Isos kakabsat. Saan tayo nga agdanag no adda ka ken ni Apo Isos. Awan ti pakadanagam no adda ka kini Apo Isos. Awan iti umay nga adu nga dadagsen mo ken kastalaunay nga panagbuteng mo no adda ka kini Apo Isos. No ayabam ni Apo Isos ngagtultuloy ngagbiagken ka ket mangted ken katital na tauray pay no umay dagiti apasamak ken uray pay no umay dagitoy nga didigra nga isut no maminsan mangdadael itaglawlaw ket mairaman tayo nga madisgrasya ket tumay kada tayo ni patay ulaket di adda ka ken Kristo saang kamadanagan kabsat. May sapay pagilasinan, may sapay a pagilasinan ti yaay ni Apo Isos, isu daytoy pagilasinan ti mapaspasamak ti sosyudad tayo kakabsat. Addaan ti sosyudad tayo ti moral decay. Dayjay moralidad ti tao ket bumababan akas moralidad dagiti an animal wenno dagiti dingdingwen. Nga imbes nga ti moralidad tayo kataywanan tayo iti pagilasinan sakbay nga may ni Apo Isos ket bumababa ken dumakdakes da dagiti kababalin dagiti tattao kakabsat. Takunana dito'y Lucas 17 versikulo 28 kastamet tinaramid kadagiti aldaw ni Lot. Kastanto ti aldaw ti panakay parangarang ti anak ti tao. Ijay Judas 1:7 kunana ti Sodoma ken Gomora ken dagiti syudad nga kaparangit da idinto akas kadagitoy nga iniyawat da ti bagida iti pannakiabig ken idinto sumursurot da iti naisangsangayan alasag. Wen kakabsat, ti moralidad ti tao, umay abumababa. 50 ginggana iti 75% ti aga-asawa nga saan da ngagbayag agsisina da kakabsat. Ket dagitoy mapaspasamak da ngagpaypayso kakabsat itaglawlaw tayo. Iti panagsisina dagiti agasawa. Saan na pan nakapnek iti itudu wenno pagayatan ti lasag. Saan na makontrol dayeriknana ket tarigagayan na nga padasen pay ti sabali a karelasyon. Aging gana nga umay ti panagsisina kakaasipiman di nak nga mapanawan taapay mapanawan da tangamin agsisina dagiti nagannak da. Kunana iti Roma 1
1:26. Dahito ito may sa pagilasinan, kakabsat. 1:26. Tauray dagiti babae nga adda kadakwada sinukatanda tinakaparsuaan a pannakaaramat da iti may salungasing iti nakaparsuaan. Ket kasta met dagiti lalaki binaybayan dati nakaparsuaan dagiti babae. Iti kahit nangasawin kakabsat, iti versikulo 27 ko na simgedda iti derep iti maysa kadakwada nga naramid da ti nakarugrugit a pamayan a lalaki ken lalaki. So nga kitaan nyo kakabsat, ni Apo Diyos pinarsuan na lang ti tao nga lalaki ken babae tapno agasawa ken agkalaysada ken aganak da ken umaduda tatan kakabsat. Kunakking ka. Kitaan taglawlaw mo. Addan ti lalaki nga ken lalaki nga agasawa. Umayen dagiti lalaki nga agparangda akas maysa a babae. Rikna dagiti babae. At damet dagiti babae nga umay ti riknada akas maysa lalaki. Katagaasawa da dagitoy. Ni Apo Diyos saan na pinanggap nga ti babae kadagasawa ken aginnayat da iti akas panaginnayat ken pinatag ti agasawa. Sana pagayatan ni Apo Diyos ket san nga implano nga ti tao a lalaki ken lalaki kadagasawa da. Awan iti plano ni Apo Diyos sa kasta a mapasamak kakabsat ken maldit na dito Biblia. Ibagana ken ipakdaar na nga kadagiti mod uding aldaw kastoy ti mapaspasamak kakabsat. Agananad tayo. Liklikan tayo dagitoy abambanag. Tapay kastoy ti bagana tinasanto na surat kakabsat. Aganad tayo taapay dagitoy ket mapaspasamak da kakabsat. Umay iti panagadu dagiti krimen ken tattao nga violente kakabsat. Dahito iti pagilasinan. Ijay World Report kakabsat, ti Violence and Health, ti World Health Organization, kunana kastoy. Each year, more than 1.6 million people worldwide lose their lives to violence. Many more are injured and suffer from a range of physical, sexual, reproductive, and mental health problems. Violence is among the leading causes of death for people ages 15 to 44 years worldwide, accounting for about 14% of death among males and 7% of death among females. Apay kakabsat, ngamin, dagiti anak tayo kakabsat, no saan tayo masango ida nga iwanan, ti mga iwan kadakwada, anya? TV. Kakabsat. Naimbag-ano daytoy nga buybuyaen nyo ket isu iti ipamaysayo. Ngem no dagiti anak yu ket palubusan nyo ida ngagbuya da ti TV. Ngagmalmalem tapno ti kasta ket isu ti tibit mga iwan kadakwada. Ngem uray pa iti computer. Ipalubos tayo nga dagiti anak tayo ket computer latta ti ayaman da. Dagiti video games latta. Dayjay kunada nga Dota nang ngagkulay toy. Nga panaglalaban ken sisinalisal. San nga naimbag da ita kakabsat. Nga mabuybuya dagiti ananak tayo. Apay, agsipot ta kastoy. Noan niya ti inserrek mo iti panunot mo. Isumot iti anya. Aramidam. Kasta tatati mapaspasamak. Isu nga saan nga nakadidilaw, nga dagiti anak tayo kakabsat, ket sandag kikinawatan, ka nagdidinanog da, ka nagkikinugtar da, ka nagsao dati dakes, ken pumatay da, ka nanyaman nga violente nga ramidin da, tapa isumot mabuybuya da. Kakabsat. So nga no maminsan san nga nasaya at ti panagbuya iti TV. Lalo no saan nga
na espirituan. Ngem no na espirituan, nasaya at tagbuya ti TV. Kas kumaitata, agbuya ka, ken agdengeg ka, ken nagadal ka. Na magadamag day tagakabsat. By age 12, they have seen, kuna na to'y, kakabsat, 14,000 murders on TV. Children watch an average of 3 hours of TV a day. Intun isuna ket agtawan iti 12, 14,000 nga murders ti mabuya na. Wenno adda iti panunot na. There are increases of violence, 5% foul language, 30% and sexual content. Kakabsat. O, nyamat daytan. Kuna na kakabsat. Itayo, mangagyo kakabsat. Nga ti violente, kenuray pa'y dahi sao, nga saan nga naimbag, nga numakapungtut ka, tikit ibagamlatan, saan nga naimbag dayta? Saan nga kababalin dayta ti may sa Kristiyano nga gururay ta si degan nga yaay ni Apo Isus. Ket no kasta ti mapaspasamak, itulog ti pagtaengam kabsat. Kasta ti mapaspasamak, itaglawlaw mo kakabsat. O, gayem ko ken kabsat ko, itan ti tiyempo, iti panagbalbaliw. Itan ti tiyempo, iti panangayab mo kini Apo Isus tapno agturay ken ka. Tay sunalaeng ti makapnek, sunalaeng ti mangted ti talna, sunalaeng mangted ti ragsak, sunalaeng ti mangted ti namnama, ti panakaisalakan. Awan ti sabali, no saan nga ni Apo Isus laeng. Mabalin nga ti panakaamom, ti talna ken ragsak ket masarakan kadagiti dadduma bambanag a pinarso ni Apo Dios. Ngem no dadya ti pampanunutem, saan kanto amapmapnag. At dantulat ta ti birbirukem, nga dahi ta birbirukem, kurang ken ka, nga ti laeng mampennek ken ka, isu ni Apo Isus. Isu ti sauna, tapno ti kasta, mapnek ka, kenagtalna ka, kadagiti bambanag, iti panagbiag mo. So nga kabsat ko, na imbagadamag, dayta, nga taapay, ti pagilasinan tiyay ni Apo Isus, mapaspasamak da, ket itata mapaspasamak da, asidegan iti yaay na. Yung may kadwa Timoteo 3:2, kastoy ti kunana kakabsat. May kadwa Timoteo 3:2. Ta, dagiti tao, gayat danto kadagiti bagbagida, naagum da iti pirak, managpasindayaw, napalangguad, mananguyuyaw, nasukir kadagiti dadakkel da, awan panagyaman da, saan daa nasingpet, awanan da iti ayat anakayanakan, awan panakapnek da, managpadpadakes, saan da managparbeng, nauyong da, gumurgura da kadagiti na imbag, manglilipot, nasubeg, natangsit, managayat kadagiti ragragsak, anang nangrunangem iti panagayat iti Dios. Nga dalangada a kinasanto, ngem libakenda ti pannakabalin na daytoy a kinasanto. Nangegyo ken nabasa yu kakabsat, nga daytoy ket isu ti mapaspasamak kadagiti maududi nga laldaw. O anyan, kitaem ken sukimatem ti bagim. Sukimatem dagiti ayatem iti uneg ti pagtaengam. No dagitoy ket mayataday nga ugali kadakwada, o kabsat ko, sapay kuma, ta inton ni Kristo agari iti uneg ti pagtaengam, iti uneg iti pamilyam, iti uneg ti pusom. Umay to ken katital na namnama ken panakaikari iti pagarian kabsat ko. Sumaruno pa ya pagilasinan tiyay ni Apo Isus, dahil economic uncertainty, saan nga natalged dagiti panaki iuman, may papan iti pagsapulan kakabsat. Saan nga natalged ti pagsapulanen kakabsat. Bumaba iti ekonomiya ti tunggal nas nasyon. Ngay sumeten iti may sa kadagiti pagilasinan ng ibagbagana dito'y Biblia.
Isumetan ti may sa kadagiti mapaspasamak itaglawlaw tayo kakabsat. O dagitoy katpudno nga mapaspasamak da kakabsat. Adu dagiti tattao nga nagawid ngaggapu ijay Estados Unidos. Di ba? Kabsat. Gawid da. Agsipud ta imay ti financial recession kakabsat. Panagbabat ti finances. Nagikat da, naglay off da kadagiti trabahador. At dapay ti naududi laeng na ikat nilakay, ti trabaho na ikat mat ni baket, ti trabaho na kadadu dagiti bayadan na niya at ginaramid na. Nagpakamatay. Nalugi laeng ti sumagmamano nga milyon, nga madupay mat ti milyon-milyon nga kwartana. Nagpakamatay, pinatay na ti bagina. Dagiti pagilasinan nga si degen ti yaay ni Apo Isus kakabsat. Sumarunupay dito yung pagilasinan ket ti kinasirib umado. The knowledge increased kakabsat. So daytoy itimpakdaar ni Apo Dios kini Daniel, ijay Daniel 12 versikulo 4 kastoy ti kunana. O ket timbriam ti libro aging gamet laeng iti panawen apan nakatungpal. Adu dagiti agtarayto amapan ken agsubli ket ti pannakaammo umadudan to. So nga umadun to ti pannakaammo kunana agpayso kakabsat nya tinapasamak. Nga umadun to ti pannakaammo. Idi daya computer idi, typewriter, tatangay. Addan. Computerin. Mabuya kaya idi. Iti kastoy. Saan? Tatan. Addan. May padamag aya idi ti ibanghelyo nga kas itatta. Nagimbag kakabsat. Immadu ti pannakaammo ti tao. Mas daawanak kakabsat. Immadu ti pannakaammo ti tao. Rimangay ti pannakaammo ti tao. May papanti teknolohiya. Ngem ti kunanapay ti nasanto na surat. Kababagas na nuapay ngem baga na detoy. Umadu ti pannakaammo dagiti tao. May papanti sao ni Apo Dios. Rumegtada ken gumagetta ngagdengeg ti sao ni Apo Dios. Kenang sukimat kadagiti pagayatan ni Apo Dios. Agsukimat ken nagdengeg kadagiti bilbilin na ken uray pay kadagiti sasauna ken dagiti pagilasinan ti asidegen nga yaay na kakabsat. Nog sakit ka idi nagrigat ta masarakan ti sakit mo. Ngem tatta nog sakit ka tatta taon dalaang di daram amudan no sa dinno tayan ti naggapuan ti sakit mo. Kasta ti kinapudno na tinasanto na surat mapaspasamak da kakabsat. Ket ti mao di pagilasinan ti yaay ni Apo Isus kakabsat. Isu daytoy pannakaikasaba ti ebanghelyo tintero alubong. Takunana ni Apo Isus ijay Mateo 24 versikulo 14. Ket daytoy ebanghelyo ti pagarian, may kasabanto ti amin na lubong tapno mang paniknek kadagiti su amin na nasyon, ket iti kasta umayton ti panungpalan. Kunana kakabsat, daytoy nga ebanghelyo ti pagarian, daytoy nga mensahe ti pannakaisalakan, may kasaba iti su amin na nasyon pagsasauken pampamilya, may raman kakabsat, nga mangammo kadagiti sasaw ni Apo Dios ti ebanghelyo. Tapno ti kasta may ikarika iti asidegen nga yay ni Apo Isus ket yawid na kanto di langit nga pagtaengan. O asidegen ti panungpalan kakabsat. Agsipud ta maysa iti kalakaan ti pannakaipadamag ti ebanghelyo. Isu daytoy mararamat satellite ken uray pa iti TV program ti radio ken na dumaduma pa may antap no ti kasta ti ebanghelyo ket dumanon kadagiti amin nga igid ken sa dinnuman nga luglugar. Madanon ti ebanghelyo nalaklaka nga dumanon ti damag ti pannakaisalakan dagiti tao ket ti pannakaipadamag na asidegen ti yaay na taapay nganin may padamag ti ebanghelyo kadagiti su amin a pagpagarian. Wen kabsat ni Apo Dios maragsakan nga mangammo nga sika ket naayat ka ken naragsak ka ken naanos ka taapay
Inindingan dagiti abalakad ken mensahe ti Biblia. May saka may kari no pagbiagam dagiti karkarina ket may saganam ti biag mo tesidegen nga yaay ni Kristo Jesus. Wen kabsat ko ti panawen asidegen ti panawen maibusen umas asideg tayon nga mas asideg iti panungpalan ti yaay ni Apo Isus kakabsat. Kabayatan nga umadado ti tiyempo a panagbiag tayo ti rabaw ti daga, umas asideg metten ti panungpalan nga isu ti yaay ni Kristo nga may mangisalakan tumunggal may sa kada tayo. O naging bagadamag kabsat. Nagragsa kadamag kabsat. Makaited iti inanama ken pannakaykari ti pannakaisalakan. Agsipud ta, dagitoy ket mapaspasamak da, ibagbagada nga asidegen ti yaay ni Apo Isus. Wen kabsat, asidegen ti yaay ni Apo Isus. Taragitoy apagilasinan, ket mapaspasamak dan, na imbagadamag, kabsat paraken ka, daytoy nga adal, ket sapay kuma, tamangted ken ka, iti agtultuloy nga regget, agtultuloy nga regta, agtultuloy nga pigsa, ken tured, nga mangi biag kadagitoy nga sasao ni Apo Dios. Bendisyonan na kakuma, bendisyonan na kakuma agraman dagiti ayatem iti pamilyam ken dagiti adda iti uneg iti pagtaengam. Gyamanak kabsat ti panangdengeg mo kadagitoy nga mensahe ti Biblia. Ket no isu ti tarigagay mo nagtultuloy ka nga dumngeg kadagitoy a balakad ti Biblia, ket no tatarigagay mo, ket mangam mo kadagiti sikreto iti dalan ti pannakaisalakan, ket no tatarigagay mo kabsat, ket may sagana mon ti biag mo ti sidegen nga yaay ni Kristo, ket no tatarigagay mo, katawatem ni Kristo kas personal mo nubot ken mangisalakan mo, dila mabalin nga uwisen ka iti panagkararag. O Diyos sa mamay na langitan, agyaman kami Apo, tainted mo ti damag, iti panagsagsagana, ta ammumi nga asidagkan nga umay. Ammumi nga dagiti in padto mapapasamak ti masakbayan, ket asidegen na mapaspasamak ta. Ken mapaspasamak dan, iti aglawlaw mi. O Diyos sa mamay na langitan, bendisyonam, dagitoy nga naadal mi, ket agtultuloy da ngagtalinaet, iti pampanunot ken iti puspuso mi, tapno ti kasta isudat mangted ti pigsa, ken tagsak ken namnama mi, ti pannakaisalakan, kabayatan nga ururayan mi, iyay ni Kristo ket iyawid na kamintod, iti langit nga pagtaingan. Yaman kami tasong batam dagiti pagpakaasi mi, dagiti dawatan mi, kaputi na pataganagan na puming Jesus. Amen. Wen kabsat, bendisyonan na kakumani Apo Diyos, ted no kumatinawadwad sa lunat mo, ket ita, pagyamanan mi unay, iti panaki adal mo, ti daytoy nga programa anapauluan, The Fountain of Life, ubog ti biag, ti daytoy nga aldaw, bendisyonan na ka ni Apo Diyos. Daytoy ti kararag ko. You're watching Hope Channel, around the world. Get the exciting, in-depth Bible study you crave. It's as easy as joining the Hope Bible Study class. Week by week, Pastor Derek Morris and the Hope Sabbath School class use Bible guides that are practically at your fingertips. Log on to hopetv.org. Click the link for the Hope Bible Study class, download this week's lesson, and join our faith-enriching class.
You can also download past and future lessons and study a variety of other topics. Go to hopetv.org and click on the Hope Bible Study class. Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Hope Channel, the official television network of the Seventh-day Adventist Worldwide Church. A global network with 9 satellites, 2 uplink centers, and 7 individual channels. The Hope Channel Network ministers full-time in 9 languages, 24/7, to every kindred nation and tongue, reaching the world's 7 billion through more than 400 cable TV networks, more than 150 television stations, satellite broadcast, and the internet. In countries closed to Christianity, in crowded cities, to people hostile to the gospel, to your family, neighbors, and friends. To learn more about Hope Channel's exciting ministry or to order a Hope Channel dish, call 1-888-393-4673 or log on to www.hopetv.org. You can also write us at P.O. Box 4000, Silver Spring, Maryland, 20914, USA. Be in 2. Join the Hands of Hope Ministry, a visionary group of Christians rapidly spreading the gospel to all the world, every minute of every day. In large crowded cities, in high-rise apartments, and in countries where missionaries lose their lives, Hope Channel is there, making a difference and changing lives. After traveling the globe for nearly 40 years sharing the gospel of Christ, I know of no better way to communicate the gospel than television. You can be a hand of hope in giving the gospel to spiritually hungry people. As a Hands of Hope member, you'll receive monthly reports on Hope Channel's global progress, thrilling mission stories on DVD, and a membership card that allows you 10% off all your book purchases at Adventist book centers across North America. So write, call, or visit us online to receive your free Hands of Hope brochure to learn more about how you can make a powerful difference in God's work with the Hope Channel. Before marriage, men seem to be intentional about spending quantity and quality time with their girlfriends. They go out, they do all kinds of things, but once they get married, things seem to change. What do you think needs to happen, Elaine? How do we negotiate time together? I think it's very important for men to understand that after they're married, it's still important for them to spend quality and quantity time with their wives. Wives are concerned that once married, men spend a lot more time with the TV and a lot less time with them. So it's important for men to remember that now that they have wives, they need to spend more time with them. Well, couples need to engage in conversation. Be honest and kind and work it out. Realize that your husband needs to find out how his team is doing, but be kind and nice to each other. You are cordially invited. Every Saturday, Seventh-day Adventists around the world meet together to worship God, and we invite you to join us in Sabbath worship. The first part of our worship service focuses on in-depth group Bible study. We call this the Sabbath School.
The Divine Worship service features the Bible preaching service led by the pastor or a local elder. The entire service features prayer, enthusiastic singing, music, and fellowship. We extend a warm invitation for you to join us. Jesus said, "Go." The Hope Channel is obeying. Tell the world now with the Hope Channel. The Hope Channel is telling the world about Jesus in every country, every city and village, in every home, 24 hours a day. The Hope Channel. For every woman, there is a call to serve. For every woman, there is a place for ministry. For every woman, there is a need to tell the world. For every woman in the world, there is Women's Ministries. Circling the globe with hope. Hope Channel. I can handle my alcohol. How often do we hear that? Alcohol is changed in the body by certain enzymes, mainly in the liver. So regardless of the amount of alcohol in the blood, it is metabolized at approximately 10 milliliters per hour. It takes the same amount of time to metabolize 1 can of beer, 1 4-ounce glass of wine, or 1 ounce of whiskey. Drinking any one of these each hour will maintain the same level of intoxication. What about associated food and drink advice one hears about? Drinking coffee makes a stimulated drunk. Eating food after intoxication makes a full drunk. Taking a shower after intoxication makes a cold and wet drunk. The best way to feel consistently healthy and remain in control is to break the habit. You're watching the Hope Channel. Poverty, illiteracy, woman's workload, abuse. For every woman in need, there is comfort and relief. For every woman who needs healing, there's victory. For every woman in the world, there is a call to minister. Reach out, get involved. If we touch a heart, we can tell the world. One of the biggest mistakes that people make after a marital breakup is to jump into another relationship far too soon. We believe that it takes 2 to 3 years for an individual to work through the hurts of a failed marriage. Examine what went wrong. Perhaps see a counselor and talk through some of what has happened. Admit the fact that you may have some bad habits and work to getting rid of those habits. In addition to getting rid of habits, you need to consider whether or not you've really healed emotionally from the previous relationship and whether or not you're ready to enter into a new intimate relationship with someone else. Seek professional counsel, allow yourself to go through the process of healing and being ready for a new relationship. A good rule of thumb is to move slowly and carefully with God's help through prayer. Hope Channel, the official television network of the Seventh-day Adventist Worldwide Church. A global network with 9 satellites, 2 uplink centers, and 7 individual channels. The Hope Channel Network ministers full-time in 9 languages, 24/7, to every kindred, nation, and tongue, reaching the world's 7 billion through more than 400 cable TV networks, more than 150 television stations, satellite broadcast, and the internet. In countries closed to Christianity, in crowded cities, to people hostile to the gospel, to your family, neighbors, and friends. To learn more about Hope Channel's exciting ministry or to order a Hope Channel dish,
call 1-888-393-4673 or log on to www.hopetv.org. You can also write us at P.O. Box 4000, Silver Spring, Maryland, 20914, USA. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel. You are cordially invited. Every Saturday, Seventh-day Adventists around the world meet together to worship God, and we invite you to join us in Sabbath worship. The first part of our worship service focuses on in-depth group Bible study. We call this the Sabbath School. The Divine Worship service features the Bible preaching service led by the pastor or a local elder. The entire service features prayer, enthusiastic singing, music, and fellowship. We extend a warm invitation for you to join us. Bringing hope the world over. Hope Channel.